naturales del mundo. ¿Cuáles son las maravillas más impactantes del mundo y por qué? Selva amazónica, Sudamérica. La mayor selva tropical del mundo, vital para la biodiversidad global y el equilibrio climático, es un laberinto verde lleno de vida exótica. 9. Victoria Falls, Zambia, Zimbabue. Estas impresionantes cataratas en el río Zambeze son una de las más grandes y espectaculares del mundo, creando una cortina de agua masiva. 10. Monte Kilimanjaro, Tanzania. El volcán más alto de África, con sus cumbres nevadas, es un destino popular para los aventureros que buscan escalar su cumbre majestuosa.